Finally, akhirnya gue bisa dapetin sepatu kolaborasi Brodo dan Fizz. Dia merayakan satu dekadenya Brodo yang kolaborasi sama Fizz, yang hadir dua siluet. Yang siluet pertama, bukan siluet sih, ada dua ini ya, cuttingan. Ada cuttingan high dan cuttingan low. Yang high gue udah punya, dan sekarang akhirnya gue dapetin yang low. Langsung aja kita unboxing. Dari depan ini cover boxnya tuh sama yang high, warnanya kombinasi hitam sama ada sedikit grafis merah, dan sini ada tulisan Brodo X Fizz di bagian depannya, dan di bagian sisi sampingnya sini ada tulisan masih sendiri kami berjuang bersama. Ada apa? Sosmednya Brodo dan sosmednya Fizz. Sini ada tulisan membangun, dan sini ada brandingan Fizz. Dan kita lihat di sini ada yang namanya identifikasi. Ini nama artikelnya Vintage Membangun Collection yang low, warnanya black semi wall, karena bahannya ini kayak bukan kanvas uppernya, dia tuh kayak wall gitu. Langsung aja kita buka. Dia dibuka di slide gini ya, tuh. Karena emang ini cuma cover box doang, di slide gitu aja. Dan main boxnya tuh kayak gini, warna coklat biasa. Sini ada brandingan Brodo, kayak gitu aja sih. Tuh. Sini ada begini. Langsung aja kita buka sepatunya kayak gimana. Oh ya, gue dapetin sepatu ini enggak maksudnya tuh dari tangan kedua, enggak langsung tangan pertama. Dia tuh kondisinya nggak lengkap. Dia pertama nggak ada boxnya dan nggak ada stiker packnya. Jadi cover boxnya ini punya Brodo Fizz gue yang high, yang punya gue sendiri, yang gue dapetin pre-order. Nah, teman-teman perlu tahu kalau sepatu ini tuh waktu dirilisannya di 2020, ini tuh perilisannya tuh melalui pre-order. Jadi harusnya semua orang yang suka Fizz atau Brodo harusnya semua dapetin sepatu ini. Langsung aja kita buka. Di sini kita dikasih greeting card ya. Greeting cardnya ada dua. Pertama di sini ada barcode. Kalau ini di scan dia ke lagu Padang Lumpuh kalau nggak salah. Dan di sini ada storytellingnya Art 05 dari Fizz. Ini bisa dibaca kalau mau. Ini di screenshot boleh tuh. Ya. Next di sini ada greeting card lagi. Di sini ada Fizz full team, dan di sini ada Diki ya. Dikisahkan. Dan ini tuh setiap sepatu nggak semuanya gambarnya Diki. Ada yang Baskara, ada yang Bodat, ada yang Awan, ada yang Adnan. Semua dapetin macam-macam. Nah, untuk paper shoe-nya ini menarik. Paper shoe-nya tuh ada brandingan Brodo Fizz satu dekade gitu-gitu. Bagus. Udah nggak ada yang lain-lain, cuma sini ada steel gel aja. Udah nggak ada yang lain. Begitu aja. Sekarang kita fokus ke sepatunya. Ini Brodo X Fizz yang low. Ini menarik banget. Kenapa gue bilang menarik? Karena pertama, gue suka bandnya. Kedua, material atau detail sepatu ini tuh menarik banget. Langsung kita bahas dari bagian outsole-nya dulu. Outsole kayak gini, fold ya. Outsole-nya di semua brand kayaknya pernah pakai outsole ini, dan ini menurut gue bagus. Gue lebih suka outsole ini ketimbang outsole yang waffle. Gak tau kenapa gue outsole waffle kayak kurang aja gitu ya. Kalau ini tuh kayak menurut gue cakep. Dan karena ini shape-nya kecil ya, teman-teman bisa lihat ini shape-nya kecil, jadi ini kayaknya lebih cocok dipakai sama yang punya telapak kaki meramping gitu. Lanjut ke bagian foxing atau midsole-nya. Midsole begini aja, lurus aja. Sini ada, ini double foxing ya, double foxing. Dan di foxingnya sini atau midsole-nya ini, di sini ada tulisan selamat sukses. Ini di sini ada. Yang low, yang high semua ada. Dan untuk heel patch-nya di sini ada tulisan VTG. Dan untuk bumpernya ini lucu banget, kecil gini, pendek gitu, nggak sampai ke foxing atas. Menarik sih. Dan di bagian toe cap-nya, di sini toe cap-nya pakai bahan synthetic leather. Tuh, ya, warnanya off white.
Dan kita lihat ke atas, di sini kita lihat lace-nya tuh modelnya kayak kabel setrikaan, untuk bulat round lace. Lihat eyelet-nya di sini 4 ke bawah, ini 4 dari bawah ya, 4 dari bawah sini lubang biasa, yang 2 atas ini kayak hook gitu. Untuk bagian lidahnya di sini dia pakai material wool ya, yang bilang tadi wool semi wool kayak karpet gitu, dan di ujungnya di sini ada brandingan Fizz. Ini kanan kiri beda ya, yang satu Fizz yang satu Brodo. Tapi kalau untuk bagian dalamnya dua-duanya sama, tulisannya 1 dekade. Nah lanjut kita ke bagian heel counternya. Heel counternya menurut gua ini yang bagian pentingnya, karena di sini ada bordiran logonya Fizz tuh ya, bagus. Dan untuk keseluruhan uppernya dia ini pakai semi wall, dan ini yang menurut gua ini tuh menarik banget. Gua pertama ngeliat sepatu pakai bahan semi wall ini, pertama gue liat di Macbeth Nathan Barnard kalau nggak salah. Gue suka banget ini, tapi karena harganya mahal nggak bisa. Makanya gue lihat sepatu ini pakai bahan semi wall kayak menarik banget kayak gitu. Dan di sini ada garnish ya, stitching zigzag di belakangnya, karena waktu itu emang zamannya kayak stitching zigzag. Ventela juga pakai untuk seri apa tuh NTL pertama, dia pakai zigzag juga. Nah lanjut kita ke bagian lining dalamnya. Dan untuk bahan semi wall ini sampai ke lining dalamnya juga. Dan lining dalamnya di sini di tengah-tengahnya atau dilapisin sama kayaknya foam ya, foam, iya kayak foam gitu. Dan untuk insole-nya di sini ada motifnya, cuman unremovable. Teman-teman kalau mau lihat full detailnya ini, teman-teman bisa lihat video gue yang unboxing Fizz yang high, Brodo X Fizz yang high. Teman-teman bisa lihat di situ. Nah untuk detail sepatu unboxingnya kurang lebih kayak gitu aja. Nah gue mau ceritain kenapa gue seneng banget dapetin sepatu ini, karena sebelumnya gue udah dapetin sepatu ini tapi yang versi high. Ini dia, gue udah punya yang high, detail-detail juga udah gue kasih di unboxing. Dan ini gue suka banget karena pertama yang gue bilang tadi, gue suka banget sama band Fizz. Terus juga Brodo waktu itu lagi emang namanya lagi naik banget, walaupun sekarang udah jarang terdengar dia bikin produksi sepatu kayak gini atau kolaborasi. Dulu lebih sering bikin sepatu sport mungkin ya, seperti gue lihat sepatu semi formalnya. Untuk sneakersnya kayak sedikit banget gitu. Sepatu ini dibuat Brodo merayakan 1 dekadenya. Akhirnya Brodo kolaborasi dengan berbagai macam figur, ada musisi, ada seniman, dan lain-lain. Keren sih Brodo. 20 silam sepatu ini tuh cara pemesanannya tuh pre-order. Jadi harusnya penggemar Fizz dan Brodo harusnya semua bisa dapat, harusnya. Dan waktu itu gue pengen banget ngekop dua-duanya nih, keren, soalnya keren-keren banget. Dari teasernya tuh emang keren-keren banget. Tapi karena budget yang terbatas, ini untuk yang high aja harganya 470, yang low 450 waktu itu. Kurang lebih bisa ngeluarin hampir 900.000, hampir 1 juta mungkin ya. Dan itu belum sama ongkir, karena waktu itu pesannya langsung di website, bukan di Shopee. Kalau Shopee kan bisa pay later. Kalau di website gimana cara pay laternya? Mungkin bisa pakai kartu kredit, tapi nggak punya. Nah akhirnya setelah pertimbangan gue harus memilih low apa high ya. Dan akhirnya gue memilih udah pasti high, karena gue tim high. Sepatu apapun gue suka sepatu high, karena emang nggak mau rugi aja, karena material yang dipakai tuh lebih banyak daripada yang low. Bukan, karena emang gue suka sepatu high aja. Dan karena ini versi kolaborasi sama Fizz, gue pengen rasanya punya dua-duanya. Dan akhirnya keisengan gue berbuah hasil. Gue iseng-iseng scrolling di Shopee, dan gue tulis Brodo X Fizz. Akhirnya muncul ini nih. Walaupun sepatu ini nggak lengkap banget, nggak lengkapnya itu dalam artian nggak ada cover boxnya nih, nggak ada kayak gininya. Terus nggak ada stiker packnya, tapi untungnya sepatu ini tuh masih brand new, masih belum pernah dipakai di jalan ya. Walaupun tagnya juga udah nggak ada, tapi sepatu ini masih bener-bener fresh dan belum pernah diajak jalan kemana-mana. Finally gue seneng banget sepatu ini bisa kumpul bareng. Mudah-mudahan next ke depan gue bisa nemuin hidden gem sepatu lagi yang menurut gue
Harga worth it banget ini. Tau nggak berapa harganya? 250.000. 250.000. Hampir setengah harga dari harga perilisannya yang 450.000. Udah ya, mungkin gitu aja yang bisa gue sampaikan. Mudah-mudahan senang gue ini nyampe ke hati teman-teman. Gue izin cabut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enjoy.